Iya. Tabi peninga. Nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi amat nyau lemai hari tu. Laban anang sigi dasuh aku dinga kita mak lemai ngambi ke bisi kena kita ngerebah kediri legi pia deka aku. Au nya kebuah nyau datai nyau lemai. Nyadi ngambi kena mayuh agi muai peluang ke dikena kitai becherita. Aku. Terus ka nampung ke kita cherita Mering ba tusun ke 16. Au ukai mengiring tau laban dua iti cherita ke nyu ka sebaka nama deh. Nama kebuah Raja Berani nyu munyi ka sama magang nama Mengiring enggau Mering. Nyadi tusun ke 15. Cherita tu leka ka aku naka bala sida mering ke nurun ngayau kena sida iya ngemuaska ati laban ke balat enda dikachau munsuh. Tang taja pia kenu ku cherita munsuh enda mujur ngalahka sida iya. Alah munsuh bisi rari. Nyadi sida mering tu enda puas ati ka ngiga tang enda temu kini ke tunga utai ke digiga laban munsuh nya ke ngayau suba bedarat nya. Nyadi sida tu ngena chara merau kenu ko nya nama deh nurun me sida tu tadi merau ngenatai mansang ngagai menua munsuh. Kenu ko cherita. Nyadi maya sida iya ke merau nya utai ke bisi nyadi dipeda sida iya ai endang semampai begelimbu begelimbu belama lama nitih ke perau sida iya. Nyadi perau sida tu tu bisi meniga buah kenu ko. Tama utai ke nitih ke sida nya endang nitih ke perau sida mering ke dulu. Uhh kadang-kadang dulu ari mering dulu ari perau sida mering utai ke begelimbu ba ai dipeda sida nya. Nyau kenu ko cherita nyau lama kelama nyau berapa hari sida iya kadang-kadang malam hari laban perau pengayau tu kenu ko endang sigi bisi macham utai disedia ke ba perau nya nadai ibuh ngetu. Ke pantai sida iya endang sigi bisi magang. Kenu ko utai ke ba perau semadi meka ngiga utai ke nempa da pantai baru ke pantai. Tang enti iya ikan nya nyamai kelia tu. Bubu nya durul ke dek kai enda lama ke bisi meh nya bulih. Durul kai aja nibuh tai pajak ke daun ba bubu de nya bisi meh ikan masuk kia. Ha nya ga penyamai orang kelia. Enda ngira dini-dini ngiga ikan endang amat chukup nyamai. Nyadi utai nempa baka sida ke ba pantai nadai pungkang au jelu meh ke nama ke ati kera sigi bisi sebelah tebing ai ke makai buah-buah sebelah tebing ai. Nyadi kenu ko cherita nyau kepuas sida iya ke merau tu tadi. Ukai nyamai-nyamai nya. Ukai tak sehari dua dep pelaba ke angka bisi iya ke bebulan sida ke merau nya. Uhh tak nitih nganyut ai. Ai kelia nadai deras. Enti ai pasang ulih anyut ke ulu kelia ai. Nyadi diatu nadai. Enti ai pasang anang ngumbai ka anyut ke ulu deras ai. Enti deh beranyut enda lama diatai sibu enti ari kapit nya. Beranyut aja nya. Nyadi dik suba enda iya baka nya. Ai tak tenang aja enti deh enda bekayuh enda nginsit meh deh. Nya menyamai amat. Orang kelia tu uhh diatu kai kini semua tebing ke tusur ke nama iya ke bisi jungur-jungur suba deh udah tuju ai nyu udah nadai agi nyu lurus magang ai nyu anyut lurus aja. Nya kebuah laban ngan spres laban umbak nyu tusul magang nya nyu lurus ai nya kebuah iya laju ai ke diatu. Suba agi mayuh teluk tiku kin kitu nyadi enda ulih anyut laju iya. Ha baka nya ko kebuah kelia deh. Nyadi nama deh sida tu nyu ke puas sida iya ke bekayuh ukai tau nyengala bekayuh beranyut beratung meh sida iya kenu ko. Dia meh sida tu tadi tak ngira bisi meda rumah orang endang sigi temu sida engka rumah munsuh nya. Laban nya nyu udah jauh amat ngejang ke rumah menua sida iya. Kenu ko. Nyadi maya nya sida iya nyangkai kediri laban jauh utai da peda ari ulu rumah nya jauh sida iya ari ulu. Kenu ko tetanchang sida iya perau lalu tarit sida ke pantai deh. Nyadi sida iya lalu bedarat ari endur nya. Nemu ga sida tu bai mering. Bedarat sida ari endur nya sida iya ninga ke orang lebuh maya ke ka ninduk kediri. Mering empu ninga ke ngaie ngandal ke orang. Kenu ko tak dinga ke sida mering. Jako orang nya endang enda ditemu sida iya. Em. Menua munsuh meh tu. Pia deh ko mering. Nyadi tu menua kitai mantup ke pemedih ati kitai dulu. Nyadi enti kitai enda puas ati udah tu ngiga ke bukai agi la baik udah temu tunga kitu endang munsuh magang. Pia deh ko mering. Nyadi, kitai ngiga endur kitai ke belalai dulu. Pia deh ko Mering bejako enggau sida ke bala sida ke nurun ngayau tadi nya. Pama sida tu, sida ke begulai tu orang rumah Beruin tadi ja ke bagi dua. Nyadi rumah Bagat enggau rumah Lanchang tadi sampau sida iya. Pia mega orang ke ari rumah Lembang ke enggau sida. Lanchang ke pindah kia suba enggau meh magang orang nya. Ha? Nyadi nyu manah kaul sida ya. Kenu ko nyo nama deh. Chukup maya. Kenu ko mering. Chukup ko mering meh nya. Mering lalu ngemai bala sida iya ngabas pengerapit rumah orang nya. Ha? Laban sida ke ari merau ari jauh tadi enda da peda iya. Peda rumah aja enda nemu pengerapit rumah. Nyadi sida iya lalu ngemai dua tiga iku ngabas pengerapit rumah. Kenu ko cherita. Nyo nama deh kira Enti jam kitai ke diatu, pukul lapan pukul semilan meka nya, endur sida tu ngabas pengerapit rumah deh agi tumu. Nyadi enta mansang sida ke dua tiga iku betuai ke mering. Kenu ko cherita ngabas pengerapit rumah nya kin. Nyadi tak bejalai sida iya peda rumah amat rapit. Nyadi perening sida ba kuta endang sigi bisi dijaga orang apu. Pia deh ko mering. Pama orang ditu. Kuta endang sigi meruan dijaga, rumah endang sigi rapit. Pia deh ko mering. Nyadi kitai ngalah ke rumah tu nganti maya ke betul amat laban kuta tu rapit amat dipeda. Pia deh ko mering. Bejako enggau sida kedua tiga iko enggau mering ngabas pengerapit rumah tadi. Nyengai ke kitai ke papa nyadi anang bepechah kitai. Isa kitai tu alah laban orang ditu kitai bisi bedengah laban rumah tu umbas iya pemanjai. Enti kitai pechah sigi dipelulung ke orang belama kitai. Pia deka mering nyadi titih kita aja meh aku. Enti aku mai kitai rari, kitai rari. Enti kita meda aku tak majak ngelaban tang kita ngasai kediri enda alah, tau meh kita ngerari kediri dulu. Pia deh ko Mering bejaku ngan bala sida iya. Anang ka ngambi pemedih kediri empu. Asai utai enda alah rari aja. Pia deh ko Mering. Nah, nyadi ninga Mering tak ngajar sida munyi nya, tusah ati sida iya. Engka amat enda alah tu. Pia deh ko sida iya, enda kala Mering ngajar kitai jaku munyi tu. Tak sekali tu tak lain aja lah. Pia deh ko sida iya. Nya. Nyadi kenu ko cherita Mering laban meda rumah nya panjai lalu kuta nya rapit, nya kebuah ngajar sida iya anang ngetan kediri enti utai tak berat asai. Endang sigi jaku ke patut ga nya. Enggai ke nadai ngemai berita deh. Nya. Nya nama deh sida iya pan nganti maya ke betul kenu ko sida lalu nikal ngagai enda jauh ari rumah nya. Nyadi kebendar iya, sida iya ke jaga nya tadi asai ke bisi meda orang, asai ke nadai enda nemu nama rengka orang ke jaga nya. Tang sida iya enda pansut lalu enda beratika utai ke dipeda sida iya. Semina asai ke bisi meda asai iya nya ngumbai nya ke ngigau tinduk enda nya. Enda tinduk sida ke jaga kuta. Nyadi ke puas iya. Sida ke bisi meniga iko jaga kuta bekenang ke asai ke bisi meda orang. Tang lebuh maya sida meda nya tadi, sida tau enda ka angkat. Sida nya ke berandau ke nya lalu dasuh bala sida niki ke rumah madah ke orang da rumah angka angka nya amat tak lain gaya utai da peda. Pia deh ko orang ke jaga kuta. Nya siko ari sida ke jaga kuta lalu niki ke rumah dua iko agi dia. Nyadi meda siko nya niki. Kenu ko, nya sigi agi lemai deh. Empai entu empai tengah malap endur sida ke ngabas pengerapit rumah enti deh. Amat bisi peda orang nya tau orang nya ke beleh enda angkat. Nyadi iya niki ke rumah, datai di rumah iya lalu madah ngagai sida serumah eh kitai serumah tu enda tau enda besedia malam tu. Lain enda utai peda kami tiga ke jaga ba kuta dia. Pia deh ko iya ke niki ke rumah nya tadi. Enti nitih ke nya angka bisi utai enda manah, angka bisi munsuh. Nyadi utai ke dipeda kami nya tak enda entu nyata andal laban maya nya enda nemu. Kami tiga tak nadai ati ka ngabah tak meda senaya utai ke datai udah nya nadai peda agi. Tang da pelaba ke endang sigi munsuh pendiau nya da peda. Pia deh ko iya ke niki ke rumah tadi madah. Nyadi kitai malam tu enda tau enda besedia magang. Engka utai nya amat nemu nya utai ke dikenang kami maya ke ka jaga tau ke utai nya amat da peda. Nadai entu berasai endar. Ngumbai nya mimpi ukai kami tiga empai tinduk. Pia deh ko sida iya ke niki ke rumah tadi bepadah. Nyadi meda baka nya sida ke rumah lalu ngasuh bala bini anak sida maya nya enda bekurung ba bilik besai sida iya besedia ke utai bukai. Nyadi bala ke endang sigi udah tau bebunuh iya ke udah tau dikarap kenu ko cherita endang besedia ke sangkuh duko magang-magang iya ke ngena terabai besedia ke terabai. Ba ruai dia. Enda da bai sida iya tinduk. Huh. Lai laban enggai ke utai ke dipeda sida tiga ke jaga kuta nya tak amat. Nadai nemu ko enggau enti utai nya amat pia deh ko nya. Nyadi nama deh sida iya enda tinduk nganti utai nya ke datai. Nyadi da enti sida iya ngalih mah ke. Tengah malam empai ga utai nya datai. Huh. Kada meh sida tiga nya betul utai ke disebut. Anak anang sida nya mayuh ngirup tuak tadi. Pia deh ko orang ke derumah nya kumbai mayuh ngirup tuak. Tak sebarang utai dipeda, sebarang utai tusi peda tak mirah mua iya. Madah kitai utai baka nya. Pia deh ko sida ke derumah. Kenu ko cherita, mua iya nya ke mirah laban bisi ati takut iya ke jaga enta deh. Nya iya madah ke rumah jako iya pen enda entu rurus enda. Nya nyau ka kata-kata. Ha nyau takut deh meda nusi ke bisi munsuh. Nyadi taja baka nya sida tiga iya agi mengkang jaga ba kuta dia. Nyadi bala ke bukai endang sigi agi derumah. Kenu ku cherita, chukup meh maya dia meh mering lalu madah ngagai bala iya. Umbas maya diatu dep pelaba ka aku. Angka tau udah jenak sida nya dia tinduk. Pia deh ku mering nyadi mupuk kitai. Ingat kah. Enti ngasai utai enda alah. Anang ngetan kediri. Tak ngelari kediri. Pia deh ko mering bejako enggau sida iya. Laban rumah tu uma siap pemanjai. Nyadi kitai enda tau enda bejimat begempung kitai anang bepechah rumah ngemanjai tu tentu mayuh mensia. Pia deh ko mering bejako tadi nya. Tu baka kayau begempung amat tau enda tau bepechah. Nyadi nama deh chukup maya sida iya lalu dibai mering bejalai belubah-lubah nuju ngagai rumah sida nya tadi. Tang bekeni ku sida ka lubah orang ke ba rumah nya sigi udah nemu sida iya bisi datai kia. Nyadi api sida iya kena sida bejalai pan udah dipeda orang ke jaga kuta. Agi jauh nya tang api tu terang dipeda. Nyadi siko ari sida ke jaga kuta nya tadi lalu niki ke rumah baru. Bah. Amat meh utai dipeda kami tiga lemai kemari. Nyadi peda udah bisi api kena sida nya bejalai mansang ke rumah kitu. Peda kita enda jauh nya. Pia deh ko sida iya ke jaga kuta niki ke rumah bepadah ngagai sida serumah. Nyadi kenu ko cherita dia meh tuai rumah sida madah, "Aih. Anti munsuh nya tak nadai mayuh, anang guai ngemegau ke iya. Nyadi, anti sida nya udah ngelebus legi, aku ngemai 4-5 iko ngelampak sida iya kin ke agi ngambi sida ke enda ulih lari deh, ngambi sida tepekul ba rumah tu nyadi ulih tembu kitai magang. Udah sida nya ngelebus ari endur tu legi, Kami ari belakang nyin, enti sida ka rari ke belakang sigi tembu laban kami. Pia deh ko tuai rumah sida nya. Nyadi semadi meh sida nyu begau ditu aaa baru kita ngelaban. Pia deh ko tuai rumah sida nya bejako enggau orang ke jaga kuta. Orang bukai udah besedia magang udah nurun ngagai kuta ke baruh. Kengka bala sida iya endang sigi udah ke baruh kia laban bala kena chukup mayuh. Dia metuai rumah kenu ko ngemai 4-5 iko bejalai ngelampak sida iya. Ha nyadi tedanti sida iya udah orang nya ke ngelebus nya udah ngilah ari rumah sida nya kia udah masuk tama ngagai kuasa rumah magang nyadi sida ke lima iko ngipa ba jalai pemulai laban sida enggai ke munsuh bisi ngerari kediri. Teripa sida din pia deka runding betul amat pandai ga tuai rumah tu. Laban munsuh nadai mayuh sigi bekenya enggau iya. Nadai peluang sida iya idup. Pama dep lampat ke bekenya pia deka. Nya nama deh sida mering kenu ko cherita enda menemu orang ke bisi ngipa bekenya. Nyadi ke engka bala ke dulu enggau mering tadi agi beserayap entudi mering nya dia. Nyadi enda nemu sida orang ke udah bisi di belakang sida din ngipa pemulai sida iya. Nyadi mering lalu nguji kediri. Masuk ngagai mua kuta. Enda iya ngemai orang dulu. Iya ngabas mua kuta laban tadi iya bisi meda orang deh jaga dia. Tang masuk meh mering. Sepi mering teng ngemetak dada iya entak ke orang enggau sangkuh. Nya nyadi orang ke jaga kuta ngira lalu deh meh nya. Kenu ko tang meh utai ke dentak enggau sangkuh tang begetar ke jari iya. Megai enteran sangkuh nya deh tang meh utai ke dentak ke nya. Tak enda ngingih nyadi mering laban ke endang sigi lanchap. Tetepat mering enteran sangkuh entari terus enggau lengan iya sekali nyadi iya palu lah ulih desimbang mering. Mering lalu tama agi kuta peda mering orang ke ba mua kuta nyudah nyerbu sida pansut magang-magang udah dia orang apu parai meh kitai tu pia deka mering udah nemu orang penatai kitai pia deka mering. Nyadi nama deh mering lalu ngusai ke orang ke ba mua nya. Nyadi kuta tu laban ke kalu rapit. Sida ke ari dalam kuta nya pen pedih meh ka mansut kediri ngagai mua kuta kin laban kuta rapit amat. Semina jalai pansut enda nengah mua kuta nya tang ba mua kuta mering nachah sida dia. Nyadi pia mega bala ke enggau mering tadi tak nyau betachah dia. Amat ke nyau beteriak ko iya ke enda lalu mati deh. Iya ke bisi telih kaki, telih jari putus berang beteriak nya. Iya ke kena pantap. Kenu ko madah diri mati. Nyadi bala sida iya ke ka ngelampat bala munsuh kenu ko ninga bala ke ba mua kuta nya udah beteriak. Bisi dikelala sida iya munyi nyawa nya endang bala sida serumah. Dia meh sida ke ari nyin tadi tak nganjak ari belakang. Nyadi bala sida mering meda tak bisi orang ke datai ari belakang, bisi orang ga ari mua. Salah tu! Pia deh ko bala mering ke bukai enta deh. Pama utai tu mering. Pia deh ko sida iya. Nyadi. Mayuh amat tu. Bekeni ko bai deh mering. Pia deh ko mering enda nyaut tembu bepantap. Kenu ko tau bepantap mering laban sida iya. Nyadi sida enta deh ka rari kin munsuh udah bisi ngipa ari belakang sida nyin deh ari penatai sida tadi laban orang ke dibai tuai rumah nya. Meda tak nadai jalai ngerari kediri ke bukai sida lalu lari ke tebing ai. Kenu ko nya tak lari meh sida ke tebing ai. Nya, perau sida berapa jauh nya din tadi sangkai din. Nadai nemu endur bukai. Sida lalu terjun ngagai perau munsuh kia. Ooh nama tak terjun sida ba perau munsuh. Au nganti enti munsuh tak ngagai sida kai, siap meh sida nya. Enda terjun kai. Kenu ko cherita. Nyadi sida nya tadi mayuh kira nganti ba perau kira nganti mering nya. Mering agi pantap datah ne. Nya, tau bepantap mering ngelaban sida iya. Bapa iko aja ke gau mering nya ngelaban din. Tan sepi utai enda alah kenu ku cherita dia meh mering tu tadi lalu ngemai sida bah mupuk ngelari kediri tebing ai kin nitih ke bala ke udah dulu. Pia deh ko mering madah ke bala sida iya. Nyadi bala sida tadi lalu ngelari kediri empu ke tebing ai. Mering bedau mutar kediri, jaku aja. Nyadi sida iya tadi agi bepupuh ke mering, nemu ke mering. Nyadi ke ari ke tebing ai nadai jalai nya. Nadai jalai idup pia datai nedai lagi nyamai ngena chah ke nya. Tu siku tu laban pia deh ku sida iya. Tang siku nya ka delaban sida iya. Sangkuh ke kengka ke terengkah ba mering nya tadi. Nadai meruan genteran nya sigi putus magang laban mering ukai main pemalap pantap mering. Kenu ko cherita, mering ke ba mua kuta nya tadi tanda nginsit ari nya nyadi tiang kuta ke kena pantap mering putus. Pama mering mas tama ke dalam kuta tangga sida iya kena simbang mering putus. Uhh dia meh sida iya bisi enda penangi ke mering laban meda utai laban mering nya. Nana kira iya lalau tangga semua nya deh. Tiang-tiang enti bisi kena pantap iya ke memit mesai lengan mesai betih. Dah sigi lalu putus. Laban mering. Nama agi deh enti kena sida iya. Sigi nadai temu rampang sida iya laban mering. Ati kena endang sigi putus magang tubuh. Kenu ko nyadi sida iya pan bisi mega nangi ke mering. Mering pan empai mengerari kediri. Kenu ko laban mering tu ngasai ke nya agi ulih laban. Kenu ko cherita iya enda. Empai bisi runding rari kediri. Tang bala iya, dasuh iya ngelari kediri, iya udah meda orang ke datai ari belakang enggai ke bala iya bisi tusah laba orang nya. Enti orang ke ari mua aja nadai nanggul iya, ulih laban iya. Tang ari belakang, ari ulu ari ili nyau bisi ngelampat. Laba orang udah meda penatai sida iya deh. Nya kebuah iya bisi ngelari ke nempu kai. Kenu ko cherita, nyadi sida iya ke ngerari ke nempu kai tadi, delak ku orang nya dikelila ke bala sida iya uhh ari penyudah ka kerebak tawas nadai ngawa iya ke rari kai kin. Pia deh ku sida iya, lama laun ulih ukai nya bisi endur rari ke bukai enti dedai dia. Pia deh ko nya, nyadi sida iya meda orang ke rari kai te. Tak bekedungguk aja nepan ba perau sida dia. Nyadi kenu ko cherita. Enda ibuh kiruh ke nya. Tu dulu temu. Iya ke agi ngenan ke empu ba rumah tu. Enggai ke nya niki ke rumah deh. Enti nya niki ke rumah sigi temu magang bini anak sida din. Nya ga utai dikerunding. Agi ke sida meda iya ke ngenan kediri nya chukup kering sereta tegal. Lalu enda alah pantap sida iya. Berapa kali bediding-bediding belakang lengan iya bekenya. Enti utai ngapa putus pantap sida iya. Tang mesiku tu bangat ke enda alah. Kenu ko nyadi nyu tawas ari. Dia memering tu tadi kenu ko bisi iya berasai insul taja pen iya nya bisi ditulung utai mering tu ingat kita ditulung. Aki iya Entigu suba. Tang Entigu tu enda enggau sida pantap di pantai dia. Nya. Entigu sapa Entigu suba ingat kita au. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita Mering pen laban tinggal kediri aja. Bala munsuh nyu agi enda lah. Agi bisi amat. Tang mayuh nya ga kerebah laban Mering ba mua kuta nya. Kenu ko cherita iya pelalu manjung. Manjung Mering tu re madah ke nyu lemi tulang iya ngerari ke empu kai. Meda Mering tak lari kai. Bala Mering ke udah ba perau din tadi pen terjun kai. Kenu ko munsuh lalu ketawa. ari rumah nitih sida neh. Nadai ga asai kita nya. Pia deh ko sida iya, lapa deh. Ni deka dayung ngalah ke rumah. Pia deh ko tuai rumah sida iya. Kenu ko cherita, meda bala sida meriang rari. Meriang enggau rari sekali tu. Rari ke tebing ai. Nyadi sida iya lalu ketawa. Tak belubah nitih. Laban ba ai nadai entu penyadi sida nya legi. Pia deh ko meriang. Ukai ko tuai rumah nya. Lebih agi sida iya meda ukai naban ke perau beli munsuh nya pia deh ko tang kechit kai. Neh nama guna sida nya deh tang kechit kai. Pia deh ko tuai rumah dia tadi. Kenu ko cherita mering ba belanda tel tatai dedai mering pen terjun kai. Huh nyadi terjun mering kai kenu ko sida ketawa neh nasib amat enda naban ke perau kitai. Pia deh ko bala munsuh nyadi. Kitai ngagai ngena perau ni meh penakal sida ai nyemerai nyelam dalam ai legi meh kitai nitih ke ngena perau. Pia deh ko tuai rumah sida iya nya tadi. Kenu ko cherita sida lau gaga amat lalu nurun magang iya ke ari rumah beli munsuh tu pia. Nya munsuh ke nadai untak enda pintar. Tang rari ke nempu ke tebing ai lalu terjun ke ai perau ji enti munsuh ke pintar. Udah ditaban ke iya perau kitai pia deka tuai rumah sida iya. Tu munsuh ke beli legi sepi pala pala sida iya. Sigi ku salai pia deka. Enda sida berati bala mering nya tadi nadai bisi mati laban sida iya. Tang iya ke betegaring dia endang sida serumah iya empu. Tang enda nemu bala tuai rumah tu laban ke nyubok ari belakang kumbai sida bala sida mering meh ke bisi mati. Nyadi bala sida mering udah rari ke tebing ai magang. Nyadi tuai rumah lalu mai sida nepan perau. Tek sida tali perau sida ngiga bala sida mering ke terjun ke ai tadi. Ambih meh ulih lama dalam ai. Beri aku lama meh nya ah. Sebatang ruko pia deka tuai rumah nundi deh. Nadai sida bangat nakal. Bah kitai ngiga sida. Pia deka tuai rumah. Nyadi iya kes perau enggau tuai rumah. Bisi ngeniga empat iko. Nyadi ngena perau bukai kenu ko sida iya ka begiga ke bala sida mering iya ke terjun kai. Nyadi udah meh sida iya nepan ngagai perau bisi meniga buah perau sida ke ngiga enti tang meh penuh perau sida nya. Perau tuai rumah aja ke bisi meniga empat iko aja. Uhh laban tuai rumah enggai dudi deh udah meniga empat iko nepan iya lalu ngetas tali perau ngiga bala sida meriang ke rari kai tadi. Nyadi nama deh sida lalu bekayuh sangkuh menya sedia ke. Iya ke luan sida endang besedia ke sangkuh iya ke ngemudi endang bekayuh ke sida iya. Iya ngiga sida nya. Tak enda entu beleman enda sida nya. Tak gilik-gilik leka mata. Sida iya begiga ke bala sida meriang. Kenu ko cherita dia meh sida meda bala sida meriang baka ke bisi bepegai sebelah tuga tebing ai kena jauh ari pendai sida nya. Aah nyin sida iya. Nadai nya legi pia deh ko tuai rumah kayuh ke sida ngagai nya. Kenu ko nyadi perau sida ke ngagai nya tadi udah bekejang magang baru ka datai ba endur sida mering nya tadi kumbai iya bepegai ba tuga enda sida nemu bisi utai endur sida mering nya berindik. Nyadi kenu ko cherita perau sida perlalu karam. Tak karam perau sida tadi tak enda berasai sida iya. Nya bisi utai ngelaban dedai nya tadi. Nya kenu ko nyadi sida iya tadi enda mati laban utai nya. Tejengap jengap kenu ko nyadi ka nyemerai enda dapat tang sida lalu anyut nuju ngagai sida meriang ke bisi dipeda ba tebing ai. Meda tejengap jengap datai ba bala sida meriang dia sida meriang lalu nemu ke iya. Semua sida ke merau tadi tak bekenya magang-magang. Kenu ko cherita nyau nyamai amat sida meriang ngelaban udah nya nya. Nyadi nama deh temu sida nya tadi. Orang ke derumah din nemu sida iya ngagai orang nya kai tadi. Tang orang sida ke derumah kenu ko enda ibuh ngelalai kediri din. Sida nya aja pan ngagai temu musuh nadai daya enti nadai pia ku sida iya nyadi sida enda ngelela. Nyadi orang ke endang sigi. Iya ke tau enggau pantap kedua iya pan tembu bejaga ke orang indu ke derumah din enggau orang ketuai nembiak. Enda ibuh kiruh enggau bala ketuai tuai rumah sida iya, iya ke ngagai munsuh rari kai te. Sigi temu ulih. Pia deh ko. Tang sida enda meda utai ke nyadi, bala sida iya ke ngagai kai enta deh nya ke abih. Nyadi peninga au cherita Mering ba tusun ke 16 leka ka aku ditu. Nyadi, tusun ke 17 dinga kitai baru ba hari ke ka datai. Nyadi munyi ku aku, minta kita ke bedau subscribe ngagai channel aku tu, au minta kita subscribe, like and share ngambika sama bela bekunsika cherita munyi ke dikenataika aku ngagai kita ke sekali tu. Nyadi nya aja peninga, meri besai terima kasih, arap kita teperindang. Tuhan merekat kitai semua.